Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pituah untuk orang Minang, generasi muda Minangkabau. Ranah Minang baranak jo tabatapian, basawah jo nan baladang, bakorong jo bakampuang, basurau jo babusaji, bapandam jo bakuburan, bamalin jo bapangulu, badai jo balimbago. Adai basandi sarak basandi kitabulah, sarai mangato, adai memakai. Baitu kita di Minangkabau sajak saisua. Sampai kini insyaAllah bapakai juo. Kalau kapaku kacang balimbiang tampurang lenggang lenggokkan bau menurun kasaruaso. Anak dipangku kepenakan dibimbiang orang kampung dipatengangkan jaso adek jan sampai binaso. Ramo-ramo tabang melayang inggoknya di ate Pulau Palo. Lamu bana kita di rantau orang. Tolong adek jolimbago jan sampai lupo. Baralah tinggi si bangau tabang nak kanduangoi nan pulang yo ke kubang juo. Baalah karami bana budayo datang. Budayo kita di Minangkabau. Kambang-kambang kan juo. Tagak-tagak kan juo. Seperti adek basandi sarak-sarak basandi kita bulah bantu semulonyo. Nan pertama nan paralu kita ranuang-ranuang kan inok-inok kan dan manuang-manuang kan. Anak nalayan membawa cangkua menanam ubi di tanah darik. Baban sakayun dapik di pikua. Budi nan sakete akan tarasobare. Anak ikan dimakan ikan. Gadang ditabik nang tenggiri. Ameh bukan, perak pun bukan. Budi nan sakete urang akan aragoi. Nan ketiga nak kanduang anjalai tumbuh di mungku sugi-sugi di rumpun padi supaya pandai rajin baguru. Tolong nak nan didangakan supaya tinggi naikkanlah budi. Anak ikan dimakan ikan, gadang ditabik anak tanggiri. Ameh bukan, perak pun bukan. Budi sakete, urang akan naragoi nak. Oi nak sibiran tulang. Anjalai tumbuh di mungku sugi-sugi di rumpun padi supaya pandai rajin baguru nak supaya tinggi naikkanlah budi pekerti. Alua tataruang patah tigo samui bapijak indak mati tunan kampe. Nan kalimo tarandam-randam indak basah tarapuang-apuang indak anyui itu nan patui kita jago. Nan kalimo nan kanam anyui labu dek manyawa ilang kabau dek gubalo angguak anggak geleng amuah unjuak nan tidak babarikan. Nan kalapan alun samu diturui lembago samu dituang. Alat baulah coba patui makanan banang siku-siku. Katonan bana tak baturui inggiran batin nan baliku. Alat tukang binaso kayu, alat cadiak binaso adat. Alat arih binaso tubuh, alat baulah coba patui makanan banang siku-siku. Katonan bana tak baturui inggiran batin nan baliku. Oi kanakan nak kanduang sibiran tulang. Alah bauriah bak sipasan kok babike alah babajajak. Babih tahun babih musin. Baganti sandi adek jan diajak. Jan diansu, jan diule. Adat biasa kita pakai limbago nan samu dituang nan elok samu dipakai nan buruak samu dibuang. Anak-anak kato manggaduah sebab menurui sakanda ati kabui tarang hujanlah taduah nan nilang patui dicari. Anggang nan datang dari lawi tabang sarato jumangkuto dek bayak budi nan manyam bui. Pumpun kuku patah pawahnya. Anjalai pamaga koto tumbuh sarumpun joling gundi. Kalau pandai bakato-kato umpamo santan jo tangguli. Antah tacerak dinan kalam intan tasisiah dalam lunau. Inyo tabang ulehlah tinggal nan umpamo langau hijau. Aye diminum raso duri nasi dimakan raso sakam. Adek rang mudo menangguang rindu adek tuo manahan ragam. Alah limau dek mindalu ilang pusako dek pancarian. Adat dipakai baru jiko kain dipakai usang. Basuluh mato hari bagalandang mato orang banyak baribu nan tidak lipuah jajak nan indah hilang. Bariak tando tak dalam bakucak tando tak panuh bajalan pariaro lah kaki bakato pariaro lah lidah.
Barek samu dipikua ringan nan kasamu dijinjiang. Baguru ka padang data dapek ruso di balik kaki, baguru kepala ngaja nan bak bungo kambang tak jadi. Bakato bak balalai gajah, babicaro bak katia ula, bapikia kepala ngaka, bau lemu buah kapalang paham, bak kayu lungga pangabek, bak batang di kabek acie, batolan mangko bajalan mupakai mangko bakato nak kanduang. Selanjutnya karena indak membawa galah menanti takadia basamunyo, mudarat mufakat tak dikana alamai binaso kasaduannya. Kato manti kato bau buang kato dubalang kato mandare, jawari pandai menyambuang nan singke bulia diuleh. Kini ko corok lah berubah lah merdeka lah tabantang sadang menggali ke sejarah usaukan galian dek basamu mangkonyo kito mangko bufakai. Ko alah sampai di ulu balulah pulo sakuciaknyo dek koko ni niat nan dahulu kunci nan limo pamukaknyo. Kito di alam minang kabau nak lah patui tasintak pulo ketika balun talampau elok dirunui si tambo lamo. Kaluak indak sabi gawang awai indak sabi raso paham-pahamnyo nendak langsung batuka tujuan mukasuiknyo. Kalau pai tampak pungguang, tolonglah jiko babalik tampak mungko. Kalau indak pandai bakato-kato bak alu pancuki duri, kalau pandai bakato-kato bak santan jotang guli. Kato papatah caro minang, patitiah luak nan tigo, nan turun dari perpatih nan sebatang, menjadi pusako kito basamo. Kito nan bukan cadiak pandai, ulemu di Tuhan tak simpanyo. Kok sentiang batolong bilai tandonyo kito samu sabangso. Kito nan bukan cadiak pandai hanya menjawe pituah dari guru. Pituah guru nan dipakai nan dijadikan paham jo ukuran kito basamu. Kalau ketek dibari namu urang gadang dibari gala nan tapi adai jo limbago paham adai nan nyatu bana. Kaluak kasah papek nan nampe saratu anggota ketujuannya paca indra menangguangkan batang tubuh marasokan. Itulah nak nan paling penting kalau balalai tanah kodah jiko bajalan yo jonan tuo. Kalau kasah papek nan nampe saratu anggota ketujuannya panca indra menangguangkan batang tubuh pasti marasokan. Nantara kirna kalau balalai bana koda jiko bajalan yo jonan tuo bana. Mangko kito kan sampai kamu kasui nan di alua jonan dipatui.